ווייסט דאך די לשון אין די גמרא איז דאך אין יומא דף ט', א בית ראשון חרוב געווארן, עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, בית שני מיט שנאת חינם, אז שנאת חינם איז קשה יותר פון די דריי עבירות. זאגט די אמרי חיים, די אמרי חיים זאגט, דאס טייטש די וואך צרות המדינים, האב פיינט די מחלוקת, מדינים הייסט דאך מדנים, מחלוקת, האב עס פיינט ווייל דאס איז על דבר פעור ערגער פון עבודה זרה, על דבר כזבי ערגער פון גילוי עריות, ויהי אחרי המגפה ערגער פון שפיכות דמים. ס'איז געווען די אלטע באיאנער, ר' מרדכי שלמה באיאנער, האט ער דערציילט פאר איינעם פון די קינדער פון וויזשניצער רבין פון מאנסי זכרונו לברכה, האט ער אים געזאגט אז די אהבת ישראל איז געקומען אין עפעס א שטאט, ער איז געקומען אין א שטאט און ער האט איינעם מכבד געווען נישט סתם, אבער יתירת הכבוד, מכבד געווען, מכבד געווען. און יענער איד וואס האט אים אזוי מכבד געווען האט נישט געהאט נישט קיין תורה, נישט קיין עבודה, נישט קיין יראת שמים, און אויך נישט להבדיל געלט. האט אים איינער געפרעגט, רבי וואס האסטו אין אים געזען? וואס איז מילא ווען תורה, מילא ווען מצוות, מילא ווען יראת שמים, נישט קיין תורה, נישט קיין מצוות, ער יבש אינגאנצן, וואס האסטו אין אים געזען? וואס ביסטו אים אזוי מכבד? אזוי האט ער געפרעגט צום אהבת ישראל. אוי האט די אהבת ישראל אים געענטפערט, אז דער בית המקדש איז חרוב געווארן וועגן שנאת חינם, וואס איז די תיקון אהבת חינם? ווייסט וואס איז אהבת חינם? האט ער מיר געזאגט אזוי, איינער וואס האט ליב א תלמיד חכם, מוקיר תורה, איז אהבת תורה. איינער וואס האט ליב א ערליכע איד, איז אהבת יראת שמים. איינער וואס האט ליב א גביר, איז אהבת. דער איד איך זעה טאקע אין אים גארנישט, נישט קיין תורה, נישט קיין שכל, גארנישט! דאס הייסט אהבת חינם, ווייל ער איז א איד, דאס הייסט אהבת חינם, און נאר אזוי וועט מען בויען די בית המקדש, פאר גארנישט, נישט קיין רוחניות נישט קיין גשמיות זיכער נישט. פאר מיר איז עס א מורא'דיגע חיזוק סתם אזוי, איך זעה אז די אהבת ישראל האט מיך מורא'דיג מכבד געווען, סתם א חיזוק. אבער אהבת חינם דארף זיצן פאר יענעם אויכעט, פארשטייט? אהבת חינם איז א איד, פאר גארנישט. ווי זאגט ר' פנחס'ל קאריץ, ר' חאצקל אזמיר, זאגט עס קרבני לחמי לישי. ר' פנחס'ל קאריץ אז קרבני איינער וואס וויל געבן א קרבן בזמן הזה, ווילסט ברענגען א קרבן צום אייבערשטן? ס'הייסט, עס קרבני איך וויל געבן א קרבן צום אייבערשטן, וואס? תן לחמי לישי, גיב ברויט פאר מיינע מענטשן. געב ברויט פאר מיינע מענטשן. ברויט פאר מיינע מענטשן. פארשטייט זיך מען רעדט, איר ווייסט מען האט פריער דא גערעדט, מען האט פריער געזינגען מדי דברי בכבודך ומדי בלדך, איר ווייסט פון וואו ס'קומט דער ניגון? דער ניגון איז געווען איינער וואס האט געמאכט א גרויסע גרויסע טובה פארן צמח צדק, גאר עפעס א הצלה, האט דער צמח צדק אים געזאגט וואס דו ווילסט קענסטו בעטן, האט ער געזאגט איך וויל איין ליל יום כיפור פונעם רעבן. איין ליל יום כיפור פונעם רב ש. ער האט עס באקומען, און געפילט א ליל יום כיפור, און געקאכט, ס'איז געבליבן אויך מוצאי יום כיפור, און מוצאי יום כיפור האט ער ארויסגעגעבן דעם ניגון, מדי דברי מדי דברי בכבודך אומר לי בלדך ש. איז דער ליובאוויטשער האט געזאגט אמאל, רבותינו זענען נישט געווען צופרידן פון דעם, רבותינו וואס האט געבעטן א ליל יום כיפור פונעם רעבן, וואס האבן אידן פון דעם, ווען ער בעט א שירות וואלטן אידן געהאט פון דעם. איז קרבני לחמי לאישה, מען גיט עסן פאר מענטשן, מען גיט עסן פאר מענטשן ארום און ארום, און ווען מען שמועסט שטענדיג, מען רעדט דאך נישט, כ'רעד דאך נישט די מענטשן, די וואס האבן געלט זאלן גיבן געלט, ברויט געבן, אבער אונז רעד מיר דאך אויף מענטשן וואס זעהן דיר, גיב דיין צונג, זאג א גוט ווארט יענעם, אוי א גוט ווארט יענעם.